wash me in His precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. Pathian in mal som cheu ro se in zinga tel hin nuam ka tia kanin khom na bulvela in lo kalani chuan lo tel ve ula kanin khom te lo chim ve nge yang cheu thil nei za thak deuh mai soi ma sak kan du kho pakata hian pastor thara oma tuma mer hriat ala nei lo wangin in tina lutin in khom turin mi asoma in pakhat kong ka chu akik le achunga min om tia hria ma se tuma nan lo chang boxi lova ti chuan a hming ziana ka chu phor chuakin Bible chang cher tu thupuan bung thum chang som ni ti chu aziak tel boka chu ka chu kong kabula chuan adata chol ni le a chuan in khom ban asar pakhat chuan mi kong kabula aka da nge mai kharon pe a chuta chuan Bible chang cher tu Genesis bung thum chang som ti chu alowin zia bela pastor in cher tura ati kha thupuan bung thum chang som ni ngai te kong khar bula dingin ka kikhi tu point ka orhi a kong a hon chuan a hne na ka eyanga ani point ka hne na ei bokang ti ania cher tura don kha Genesis bung thum chang som huana I thom ka ria sarwa ka om ka ne wain ka lauta a ti chuan ka biruta ni ti hiani Voin hian thi sentil ti theizia soi ka du a tutlung hluya khan an suala wanga ngai dam dil an du chuan ran thi sen manga in thoi na an ne ngai thin thi sen a chualo chuan sual ngai dam na om theilo kumtin pui thiam lal ber chu temple chunga hmun thiang hlima chuan a kal thina ama sual na le mi zong zong sual na thupa choina anei thina in thoi na anei thina ni kha a in thoi na kha pathian in alo pomani chuan an sual na te kha abo lovanga hlia khu ani don ani pom ani chuan kum khata tan sual thupa choina an nei angai to don lo ti na nia hei hi kum tina an ti dan thin ani puithiam khan engkima en felanga ya an ran hlan tur khan pem anei le nei lo te fel lo la ya om lo te ending ma support thin a that tok lo chuan in thoi na kha hlan the ani don lova pathian mal som na an dong thei don lo ti na ni khatiang hun khir tak nuaya khan an nung thina ni kumina tan ka sual ngai dam na ka muangem kan thil hlan tur hi athafam ki mangem ti zona ne ni tin an nun an mang thin ran thi sen kha chuan kum khat atan chau emo hun ruat bik atan chau ngai dam na ape thayani ma se pathian khan Abraham ne na engtik nia emo thuthlung hlui dan te apai bo hun ala om don ti a hrila a hun lai kha chuan a poilova pathian pon a hriat pui thap amai ro chu pathian chuan thuthlung thar kum khua atana sual ngai dam theina asiam sak don thu a hril boka bong le kel thi sen te khan engma ati thei tak tak lova a thatok lova ni kum khua a sual ngai dam na kan nei theinan chuan thil hlan dang lambik nei angai don ani ni kha chu baptist tu Johana kha khua kal kwal lain Isu amwa ente u pathian beram no khovel sual kal pui turso ti na soyani Johana khan Isu kha pathian in mana Abraham ne na sual thoina hlan tura a soi kha ni ti a hriani Isu kha pathian beram no ani cross a thia a thisen a chuak khan kan ta nei hlan zawani Hebrai bung ko chang som pani kan tan chatuana tlan na muto in kelte le bong no te thisen wang ni lovin ama thisen wang zokin mun thiang lima chun voi khata alo lut ling ta ngala Isu thisen khan kum khuwa sual ngai dam na min pe a tin ngai dam ka ni theina na mana mi ten sual thoina an nei thin zong zong te po aron ti top vegani tuna chon mana kan sual na tuna kan sual na le na kina kan la ti sual tur te po hlia khu mai ani lova sil fai vek an ni to ti kan hriani dam chunga tan sual na laka tanga chhuwa zelen kan ni to ni hei hi thisen thil ti theina chuani Isu cross an khai kan khan kan ti sual to zong zong te lo cham na zong zong te chak lo na zong zong te angai dam vekani chanchin lom om deuh chu pathian in mingai dam don ti hi ni lovin pathian in mingai dam to na zok hi ani Johana soyang khan pathian beram no chuan khovel sual na zong zong akal pui to ani amai ro chu heya in hlan na hi ipom lawani chuan itan om zi om don lo in thiam lo na in huat na
Pathian la ka phu balak du na te nei tur inilo isual na zong man pek tlak ani to aza ngai na mangai na le khongai na te chu pomang che lalpa ngai dam ka ni to wangin kalome siam thar ka ni to wangin kalome ti in ni tin lom thu hril thinang che bum tu chuan hemilet ling chia hi a hrilang che Pathian chuan angai dam don lo che I thil ti hi ente inun dan te kha en la ngai dam tak inilo ti in dot a hril don che heng dot thu te hi oi mai a ol sam thin thin lung rit tak nun thak le lo na te min nei tir thei ani I thil ti sual to kha Krista thisen in asil fai zo don lo angin ingayem I ti sual to kha midang te ai na sabik anga ngain ngai dam na dong tlak lova in ngayem thian te u kel le bong thisen manga in thoi na ni te chu aliam dai to Pathian nung fapa sual na nei lo thisen thiang lim manga tlen fai to ini ti hi hril non le che ka duani thisen naran mai ani lo ani o mel ma pa ne theitu thisen ani setan ati chevek theitu thisen ani thina le rem hun cha bi la theitu thisen ani ram huai te ti khur theitu thisen ani thisen naran mai ani lova middel te mittiwara phar te tidama tui chunga kala thlipui le tui phone te haure theitu thisen ani uirenu uire lai an man pon nun thar pe theitu ama kheng bet tu te ngai dam theitu thisen ani I thil ti sual to zong ka he thisen tan hi chuan anasalo in thiam lo na I nei te kha thing thala hre om ti taka nung to lovin ngai dam na chu lo dongin lo pom ve nge yang che thutlung thar le thazok nu e om kan nei hi kel le bong thisen ring tur le kan sual te ngai dam ani nge ni lawang ti ngai tur reng tur kan ni to lo Kristan kan tan a thisen a hlan to wangin kan sual na te chu kum khua tan da bovin na om to ni korin thon ni bunga chang som pakwa khatia Pathian in Krista chuan khovel hi amanen in rema asiama an bo chiat na te chu bo chiat na ruat sak lova in rem na thu min kol tir kha midam tak chu mani ti thiam lo na nei reng chungin kan nung thina mana kan thil lo ti sual to te kan hre renga kumli chung Pathian hne na thil pakhata wangai dam te kan dil thin I riat lo chu mo I voi khat dil na khan Pathian in angai dam ngal che ani ti hi Pathian chuan min hriat reng sak to lova malam pan turin min du zo kani Pathian in a theihil to ni chuan nangpon theihil to ta che Pathian in a ngai dam to che chuan in ngai dam vela malam pan tum zo kang che nung lami en renga in chirna nei chung le I thil lo ti sual to te wanga in ti hre om reng chunga inun chuan Pathian in thil thar apek tur che I dong thei don lawani nun en le ta lo ti ta zo kila kha lo ti zo kila tia in ngai tu hi ol em ani amai ro chu kan hnung lama thil om to te agin kan malama thil lo la om tur te hi apoi mo zo kani hnung lam en ban san la chan chua ini to tam tak pek bel ini to bok Pathian chuan isual te a hlia khu mai ni lovin ati bo to ni a hriat reng sak to lo che chum cha tak ang main kan sual te chu a hlia bo to ni iti sual te lo cham na te kha zana chum jing cha tak angin ngai te kal kong te le then om te in po mu thei lo khopin chuma jinga ma se jinga chuan ni lo chuaka reilo te a chum jing te kha ni sa ina kangral duak thina ni akal kiang lova khodanga apakai heklo ni kha na hi bo zo vekani mitin hian ti sual kan nei vek thutluk na kan siam dik lo wang te le sual na chum puiten kong a hlia thin ma se Pathian hne na ngai dam idil chuan afapa en na lo chuati ranga sual na chum pui zong te chu a hi bral vek mai don ani Pathian chuan kan sual na te a hriat reng to don lo thu min hrilani Pathian in a theihil to chu hre reng to lo turin chawna thar ka pe du chewani Pathian in a hi bral vek to khangai tu chuak photo su inun hlui I chui kira iti sual to te I hriat reng chuan I ma a chum thar alawin siam pha le theini Pathian chu ita na om rengani setana chu nangma do tu che ani khoi lama nge I kal don ti hi I thutluk na turani e mel mapa dot soi oya mani in thiam lo na ne na nun mana min chua zalen tu Pathian ta na thatok lo anga in ngai rengin hun I mang don emmi Efesia kan muang khan Pathian chuan min pom to ani kan sual na te athai bo vek to kan tan athisen aluang to boka
chu ipom thei donem pathian nung fapa anga omin hoi sang wa chungin pen chuak ang che ti chuan isuan nangma a e na ron thlen tirang Christian thil tam tak min ti sak to hnuwa le cross a kan tan man tam tak a pek to hnuwa hlutna nei lo ang le in chira hun mang reng tur kan ni lo kan ti tur dik tak ti ve a hun to chan dam kan nia ngai dam kan ni to kum khuwa tan sual laka ta chhuwa zalen kan ni to na hi kan hre reng tur ani Israel fa te kha kum tam tak sala tan tir an nia an ma ni man tu te laka hri thalo sang sang a len hnuwa po Faro khan aril ru athak dang lam du chuang lova a to bera an chunga chiat na thleng kha arap thak tak set man tu te chung kwa fa papiang ma saber te kha an nun na lak sakin an omani Faro fatira tanga bu ro chom na bula om boy nu fatir le ran piang ma saber zong zong thlengin an boralani khami hun khir tak kara khan pathian chuan Israel fa te kha an him thei nan kong a ko mua an beram vulaya mi kum khata upa pian sual na engma nei lo chu an hla nanga chu beram thi sen chu an kong kalu chunga le asir vela te chuan an ta turani khatia an ti khan pathian chuan ama mi te an ni zia a chin chia theinan le thi na in akal kan nan ani an mel ma te ati chiat huna po an ni chu an himani zana thi na vantir ko alo kal chuan beram thi sen a mu apiang chu akal kan ta zela hum himin an omani zona ka zo du cheucha he beram thisen hi ikong kalu chunga itat ve to em thuthlung tar dana om kan ni to wangin an ti anga thisen tak tak ta kherangai lo kantan isua thisen hlan ani to ni keile ka chung te hi chuan lalpa rong chau kan bol don iti khan ikong kalu chunga beram thisen itat ti na ni mel ma pa lo kala thisen kai a mu chuan akal kan don chen Krista chandam na hi ipomani chuan hum him na ichang don ti na ni nangma beina tura riam cher reng reng a sot lawang mel ma pa chuan nang le I chung te a hnai lawang Israel fa te kha ran thi senin a hum himani chuan pathian nung fa pa thi sen chuan eng angana sa in nge min hum him theyang rin na ne ka kong kalu chunga thi sen ka ta ta ka fa te lu chunga po ka ta ta ka sum do na chunga po ka ta ta ni kan ti theyani Isua thisen ikai chuan mel ma pa in ti thei anei lova akal kan mai che ngai ni I chunga thil thalo emo har san emo itok don lo ka ti na ni lo mi hring nuna chuan eng po a thleng thei amai ro chu pathian thu lo chuan I chunga engma a thleng lovang Isua thisen kai in ni to wangin nang le I chung te chunga khan himna oma har san na tam tak po itor lo phani Israel fa de chunga thleng ang khan buaina le har san na te khan akal kan ve fo che ni dam lo na ikonga lo kala ma se thisen kai a mu wang khan akal kan che ni accident a wang khan inun na chan to turi ni ya amai ro chu thina vantir ko khan Isua thisen kai a mu wang khan akal kan che ni na thona huna har san na te le buaina neu om thina wang te hian thopui te ne na inrem lo na te in mil lo na te athleng thei amai ro chu in office kong ka thisen in ta ta ni chuan in rem lo na khana kal kan don chewani ifa te je thalo te lengol veina annun dan tura pathian duan phak lo tir thei lo kal te po in ina thisen kai an mu wain an kal kan chewani he tharau sual nar thei tu hi kan chung ko chor chuana emo kan loina ko ran emo kan thil thati emo anilo lo nar thei tu chu Isua thisen chawani Ifa te I chung kwa le I risel na chunga te khan Isua thisen ita to em lalpa nilenga I thisen a min hual hima wain kan lo me ti thei tu ni thewangu no pang te kan I lai kala hrian reng chu kapa kha zin kwal na sa thei em a tum khat phei chu ina no pang panga kum som pa ni noi lam vek kan oma kanu kha boy thei em a tin thil mak deu mai chu kapa zin chu apiang khan kan unaw zinga mi pakhat tal tu emo ber kha dam lo ziani zin tura ain bo sai piang in tu emo ber khosik emo hritang emo in fiam na in liam pal kan om zia thin kauna pa pol phei chu akhuma zuanga atla suala alua so kaka damdo ina thuiti rangai hiarani he hi rongbol tura kapa zin chu ma chi a thil thleng ani nge
kapa kha zin chuak lo tura dang tu tharau sual om ang mai ani kapa khan lalpa khovela chanpui ngai te chanpui tura chhuwa ka tum lai takin kan chung kwa hian har sanna kan tok zia thin ati chuak hial thin ani ti chon voi khata zin chuak tur chuan thil dang lam deuh tak ti atuma no pang ho zong zong chu po na min ko chuaka au pan danin dotin min tin tira aso yang apiang soi ve tu chuan min ti ta kan compound chu akal huala kan zui zela chumi pa chuan thisen kan ta te atia kan lo zom ve zela ni kan thenom te chuan makti takin min lo thira konga motor tlan vel te pon min endu hle ani kumnga mi chau kalania ma se ka zak em tho amai ro chu ka pa kha chuan za a hrelo khami ni atang khan azin chhuwa pon tu ma kan dam lo to ngai lova in tina pal po kan nom to ngai lo ani enge ka sai tum chu ni ta thisen chu inun na I chung te le isum do na chunga daro lalpa ka fa te ka sum le pa ya te ka risel na le ka mahun zong zong po I thisen in atuam veke tiang che Bible khan Jericho khuwa no chi zuar pakhat rabia oma pathian po hrengai lo chung kwa tanga seilian ani anun dana khana dam chan ti lo tling lo angin alang ani amai ro chu pathian hian mi zong zong hi chan tha tak nein min siama kan nuna hian kong tha jok zo thei tura min hlang kai thei tu tur thutluk na kan siam angai hun te athleng thin ni kha chu Joshua khan Jericho khuwa en thlaturin mi atir chuaka en thlatuan kalti kha Jericho veng tu ten an lo hrele sia an vai man turin thu pek an chua amai ro chu Rahabi khan en thlatu te kha an ina hruaya abi ruk tirani veng tu te an lo kalpon alo hum him thlata an nun na chan him sakani en thlatu te chu achunga an lom ema khopui beitura an lo kal le don thu an hrila Rahabi chu amale achung te chan hima anom theinan ti tur an hrilani en thlatu te chuan atuk vera la sen chu lo tron bet turin an tia chu mai baka him tura adu apiang anu le pa a u naute achung te kha a in chunga lu tir turin an ti boka tin en thlatu te khan an ina om zong zong te chu tu ma ti nata anom lo tur thu an tiam boka Israel tha te chuan Jericho khuwa chu an varun ta tuk vera la sen in khai an mu chuan kalka na ngai ani ti an ria Rahabi le achung te nun na chia zu in an nom ta ni Israel fa de khan chin chia na manga hum hima anom to dan kha an hrerenga chu wangchon Rahabi po kha la sen khai turin an ti ni la sen khan thisen en tirani chu tiang che chuan voina hian thisen chu inuna iluan tir tla chuan Rahabi ang khan mel ma te pon an kalkan don che ni thisen ina ven him tla che vai nat na te le hri thalo ten an kalkan don che ni Genesis bungli na khan evin fa pa ni kaina le abela ashin thu kan mo huna kal deuh nu khan kaina chon abela chu athik tatlat maya anua phechon athat ta nge ni anawa tha nuwa ina hole nuwa po thil sual ti lo angmai na oma amai ro chu pathian khan anaw abela omna zota ani chuan ka hrelo kanaw veng tu kan yemmi atia pathian chuan inaw thisen o chuan le tangin min awasin atia pathian in asoi omzia chu ataksa kha ti hlum to ma se athisen khan thu ala soyani ngoi turin idua ataksa chu ingoi tir thei ma se athisen ero chu ingoi tir thei lawani abelatan khan tu ma ding turanam lo ni ma sela athisen kha ai oina dingani kaina khan anaw thom a hre to don lo emotia ni ma sela athisen chuan thu ala soi rengani sipaiten isua an khen be khan amel ma te khan an hne ta angin alangani cross an khai kanga hliam na sataka tuara vuaka tuara hling lukhum an khum tira chilte an chaga nuiza siam nan te an manga anni khan an hne ta angin alangani isua alua kuna athok to ber alak zo khan van zong zong are thuapa van tir kaute pon anzai an chol sana rimoi le faknari engma ari tol
khovel po abuai pha anging hialani laidar thuma chuan thimin khovel atuama ama kheng bet tu sipai te pon pathian fapa chu alo ni nge hi antita setana le tharau sual te khan isua thisen leafar an mu khan an da bo hlen ta angin an ngai nge yang amai ro chu an hriat lo chu kum sang ni aral nuwa po athisen chuan thu ala soi renga ni ti thil sual kan ti pon athisen chuan avuak na volte ati dam kan ni thu min hrila retheya kan nom point athisen chuan hausak na min pethina ni athisen chu zalen na ngai dam na chan dam na le hausak na dilin ala au chuak renga ni ataksa kha an kheng bet ani thei ni ma sela athisen chu an ngoi tir thei lawani setana le pol te kha isua khen bea oma wang khan an lomin nuam ti takin an nom mai thei amai ro chu an lampana local mi pakhat amit meng po mei al anga eng ro puina in thuam an la mudon ani ani chuan ka taksa chu athi to ni ma sela kum khuwa in kanung reng don ani ati bokang isuan setena a hne mai ni lovin thi na le rem hun cha bi alak sakani thi na in thi na thu nei tu ati borala tin bible pon min thrilani tuna khan I ma do dal na te itong mai thei ma se itan athisen chuan thu ala soi rengani thisen chuan ne tu ini Krista chuan engkim iti theiani nangma do tu te ain ilama tang pathian kha achak zokani ati ani chu wangchon kan nuna thil kan lo ti suala ni pon in thiam lo na le hreom tia kun mai lovin kan tan thisen kan tong chua tir theiani lalpa ngai dam kan I wangin kalome iza ngai na ka donge nat na kan tuar ani pon kan chan tur ve renga da mai lovin thisen ring chungin dam na kan puang turani lalpa ka sual na wangin hliami tuara avuak na volte a chon ti dam kani tiang che mi ten kan ril ru an ti na chang te hian keini chuan thung rul te kan tum thin ma se ring tu te chuan thisen thil ti theina wain kan ngai dam thei turani lalpa thiam min chan tir tu ini wangin kalome mel ma ten ka tluk na tura thangan kama an ma ni an tluk zok dona wangin lom thu ka hrila che kaina kha leile tu ani ahun tam zok chu alova amang thina alova chun anaw abela chu fe turina soma athatta abela thisen chu leya luang lut ta pathian khan kaina hnena lei I le point athat na chu ape phal to lowang che ikuta ta inaw thisen dong tura akalo ang tuwa ta hi an chedong inita leya hian tlan bo le wak vai ilo ni to atia he hi isuan kan ta na ti nen khan ai nangani van ram chua sanin mel malal rama alokala kalvaria athisen thiang hima luan khan leya aluang luta mel ma pai na ma thil alo ti thei thin te kha thisen aluan lu to wain ati thei to don lawani nang ma om thin ngol veina ze thalo thin chiat na zong zong te kha thisen chuan ati bo to ni nau te kan ni atring mel ma pa hian ke ma ni a si a phuma puitling kan ni nuwa kong dik lo kan zo thei na na ti ani kan lo thang lian zela ke ni chuan nga ya kan nei to ni a chan chumo ke ma ni a isua thisen aluan lu to wangin engki madang chatta ni lalpa ifapa isuan kan tan a thisen a hlan khan kanuna chi thalo om zong zong te ati re wangin kalome ngolveina depression le hlauna zong zong ti re tu thisen a oma wain ka zalen ta lom thu ka hrila che thisen thil ti theina wain pathian hne na lom thu ka soite hian mel mapa chu hlawin a lo khur thina ne a om zia le a thil ti thin te ati thei to lo zia a hriat non pha thin johanan thu pon bu a soyang khan beram no thisen a wain ani chu an hne ta chu wain he thisen hi inuna ifate isum dona le ihun lo lakal zel tura luan tir zelang che hei hi iti ni chuan pathian in ven him che ain tiamani inuna thil thalo tam takin akal kan bokang che thisen chuan thu ala soi renga wangin in thla te an che lo om to chu ti bo anianga har sanna te sut kiani na omanga
mason tir thei lo tu che khan adang thei to lawang che ti ka puang e thi sen chuan thu ala soi renga wangin in thla te an chia lo om to chu ti bo anianga har san na te sut kia ni na omanga mason tir thei lo tu che khan adang thei to lawang che ti ka puang e ne tu ni na hlim na hrisel na hau sak na le idam chan ti hlo tin thei na thu ka puang e Isu mingin amen